Salam alaikum. J'espère que vous qui مع البريباراسيون. J'espère تكونوا مزيانين. كانت سهله بزاف. واش المهم كاينو فيها دي كاسيون مي اون جينيرال لا استراتيجي كانت سهله بزاف. الوغ لا بروميير كيسيون نبداو بلو بروميير كونساي اللي كنقول لكم ديما هو ما عمرني نبدا بلي كيسيون. ما عمرني نبدا بلي كيسيون. اول حاجه نشوف لو تكست، نشوف لو تكست مزيان، نشوف لا بروميير باج. هنا ما عنديش لا بروميير باج ديال دوليدول، مي نشوف لا بروميير باج نقراها نشوف شنو هما لي زانفورماسيون اللي جو سي با مال لا كونيكسيون معكم. نهار كيكون اللايف ديال جي سي ما كتكون الكونيكسيون مزيان، نهار كتكون اللايف ديال سيونس ايكو كيتقطع الكونيكسيون. الوغ نكمل. كنت كنهضر قلت على لا ليكتور ديال لو تكست. الوغ لا ليكتور ديال لي دوكيومون تري امبورطونط. الوغ افون تو جو دوا tout d'abord lire يعني une lecture minutieuse لهاد لي دوكيومون هادو. خاصني نقراهم مزيان لي دوكيومون، عاد ندوز لي كيسيون. سورتو نتوما ايكو عندكم الوقت باش تقراو يعني لي تكست كيكونوا كثر من لي كيسيون. مازال جيسير عندهم ترو دو كيسيون، كيكون ليكزامان طويل، من نتوما عندكم لو طون اسي سوفيزون باش تقراو لي دوكيومون مزيان. هذا ما كيعنيش ان جيسي ما يقراوش لي دوكيومون مزيان، ولكن حتى هما خاصهم يقراو لي دوكيومون ديالهم. Alors بالنسبه قلت لا كيسيون الاولى، انا المهم ديجا j'ai lu le document, j'ai lu les documents. alors من بعد ما نكون قريت لي دوكيومون قريت لي تيتر. alors بالنسبه لا بروميير يعني لو بروميير دوكيومون عندي بريزونطاسيون دو دوليدول. alors فانا تقدر تقدر تكون فيها لي فورس لي فيبليس ديال دوليدول. داكور. Alors هذا en tant que premier document. Le deuxième document اللي هو le secteur marocain de la literie. alors بالنسبه le secteur marocain يعني كيدور لي على l'environnement de l'entreprise. نقدر نستنتج ان في هذا لو دوكيومون يقدر يكونوا les opportunités et les menaces. d'accord. بالنسبه troisième document اللي هو le développement de Dolidol. alors فاش كنشوف le développement de Dolidol يقدر يكون فيه les stratégies adoptées، تقدر تكون فيه la croissance interne. جو سي كو اللايف تقطع. ما عندي ما ندير لكم. الوغ ما كاينش اون سوليوشن عندي هنايا. الوغ كنت كنهضر على لو ديفلوبمون دو دوليدول. قلت بان لو ديفلوبمون دو دوليدول يعني غتكون فيه لا استراتيجي ادوبتي بار دوليدول. داكور. يعني فاش كنشوف لي دات كنشوف هذا يعني غيكونوا دي استراتيجي او لا كروسانس انترن لا كروسانس اكسترن. بالنسبه لدوليدول الارجي سون شون جيوغرافيك. فاش كنسمع ليلارجيسمون دو شون جيوغرافيك سا فو دير راه غيهضروا لي على الانترناسيوناليزاسيون او غيقدروا يهضروا لي على استراتيجي دو ديفلوبمون دو برودوي. وي استراتيجي 2019 كيتقطع. وي انا غنكملوا. ما عنديش حل مع الكونيكسيون، ما كاينش شي حل. انا غنحاول وصافي. ما عرفتش زعما انا خدامه لكم. ها نتوما شتي راه باش تشد لكم لا كونيكسيون خدامه لكم 11 رجم باش تشد، ولكن عندي ان بروبليم في لا كونيكسيون. alors la première question c'est relever la mission de Dolidol. alors كيف ما كتعرفوا la mission هي tout ce qui est satisfaire les besoins des clients. d'accord. la mission c'est satisfaire les besoins des clients. alors chaque entreprise elle satisfait ses clients grâce par sa propre méthode. d'accord. كل entreprise عندها une méthode de satisfaction des clients. alors هنايا فاش غادي نقرا غنلقى Dolidol opérateur marocain du secteur de l'ameublement de la literie a construit sa réputation au fil des années grâce à une qualité sans compromis et une recherche perpétuelle de l'excellence. depuis 45 ans, l'entreprise œuvre pour garantir aux Marocains un confort et un bien-être exemplaire. alors في هذا الباراغراف اللي قريته هنايا ممكن دوي التليفون بالعرض كيبان داكشي حسن يمكن. ها داكوغ. الا كان بالعرض انا ما عنديش مشكل. alors مزيان. d'accord. alors قلت Dolidol opérateur marocain de l'ameublement de la literie. alors هنا فهمت ان opérateur marocain يعني l'ameublement de la literie. فهمت هنايا ان راه هذا هو لو ميتي. داكور. alors هنايا نحاول نخدم على لو تكست اكثر ما غنخدم على لي كيسيون. في هذا لو كا هذا غادي نخدم على لي كيسيون. داكور. alors غنخدم على لو تكست اكثر ما غنخدم على لي كيسيون. alors نوريكم لا ميثود كيفاش نقرا التكست بلا ما نقرا لي كيسيون، وغادي نجبد منه لي زانفورماسيون. عفاك شي دفتر ولا هذا كتاب باش نحط فوق منه داك الدفتر.
الدفتر باردون. الوغ غادي نخدمو على لو تكست كتر. داكوغ. الوغ دوليدول اوبيراتور ماروكان هنايا ماروكان دو سيكتور داموبلومون. الوغ من هنايا فهمت ان هذا راه هو سي ان ميتي ا كونستروي سا ريبوتاسيون. الوغ كيف ما كنعرفوا لا ريبوتاسيون، الا سمعت لا ريبوتاسيون راه سي اون فورس، تقدر تكون اون فورس، تقدر تكون ان فاكتور كلي دو سوكسي او فيل دي زاني غراس ا اون كاليتي. الوغ فاش كنشوف كلمه كاليتي حتى هي سي ان فاكتور كلي دو سوكسي او لا سي اون فورس sans compromis et une recherche perpétuelle de l'excellence. D'accord. نقدروا نعتبروا l'excellence ولكن هنايا ما نقدروا نقولوا recherche perpétuelle de l'excellence depuis 45 ans. Alors فاش كنشوف une entreprise qui existe depuis des années هنا كنفهم انها راه c'est l'expérience. D'accord. Alors c'est l'expérience. Alors l'entreprise œuvre pour garantir aux Marocains un confort et un bien-être exemplaire. Alors هنايا فلو دابا مبقاش فلو. واش ما بقاش فلو دابا؟ سي بون. Alors, l'entreprise œuvre pour garantir aux Marocains. Alors, les Marocains, sont les clients, d'accord? Parce que les Marocains, sont les clients parce que Dolidol assure les biens ou offre des biens aux Marocains, d'accord? Non? De monsieur? Alors, aux Marocains, sont les clients. Avec que je vais faire Alors les Marocains هما les clients. D'accord. Alors هنايا هذه هي la mission. Alors Dolidol œuvre pour garantir ديما كنبدا بالentreprise œuvre pour garantir aux Marocains le confort et un bien-être exemplaire. علاش هذه هي la mission؟ حيت كاينه Marocain ولي Marocains هما les clients. D'accord. انا اختاريت هذه لا ميسيون يعني درت هذه لا ميسيون حيت كاينه هنايا ماروكان ولي ماروكان هما لي كليون. داكوغ. الوغ دوزيامون عندي كومبليتي لانكس 1. الوغ لانكس 1 ما عنده علاقه بلو تكست. الوغ لانكس 1 عندي فيناليتي دو دوليدول. هوغوزمون انهم لو كيعطيوكم لي فيناليتي بحال هكا حتى ما نجبدوهم لو تكست. Alors, une première finalité, Dolidol soutient l'enfance à travers le parrainage de l'association SOS Village d'enfants. Alors, هنايا Dolidol غدير واحد الخير. داكوغ. فاش يعني لونتربريز ماشي هي واحد الانسان اللي كيدير واحد الخير وكيتسنى واحد الاجر ولا كيدير شي حاجه في سبيل الله. لونتربريز ما عندهاش شي حاجه في سبيل الله، يعني فاش كدير الحاجه راه كتسنى لا كونتر بارتي. يعني الا باغ اكزومبل كون قريتو لا ميركاتي كتقراو سبونسورين والميسينا. سبونسورين باغ اكزومبل هو ان لونتربريز كدير واحد الحاجه ويعني كتسنى اون كونتر بارتي. كيوكل مثلا انها سون كونتر بارتي ولكن سون كونتر بارتي ديريكت دو لا بار دو لونتربريز. يعني لونتربريز ما عمرها غدير شي حاجه وغديرها هكذاك سون كونتر بارتي، يعني ابوت لوكراتيف. ديما راه فاش كدير الحاجه سي لا كتسنى من موراها واحد الحاجه اخرى، كتسنى من موراها لاميليوراسيون دو سا لا باردون حيت ما نقدرش نقرا لي كومونتير حيت شاده التليفون بالعرض. الوغ قلت بان لونتربريز منين كدير واحد لاكسيون في لونفيرونمون يعني راه ماشي غير هكذاك مي سي اون فيناليتي كي اي سوسيتال. داكوغ. الوغ هادي سي اون فيناليتي كي اي سوسيتال. Alors le but ديال هذه كون كتبوا لي l'objectif غنقول c'est améliorer sa réputation, c'est être une entreprise citoyenne, c'est avoir une bonne image de marque. D'accord. هذا هو la finalité, هذا هو l'objectif de la finalité économique sociétale pardon. Alors ثانية Dolidol équipe son usine
de son propre camion pompier et d'une ambulance dans le respect des standards de sécurité au travail. Alors, أي حاجة فيها au travail ou la collaborateur ou la salarié ou la dans l'entreprise يعني شي حاجة اللي كتحمي بها il protège بها ses salariés ses collaborateurs هذه c'est une finalité sociale. D'accord? Alors, c'est une finalité sociale qui a pour but de quoi? Qui a pour but de assurer des bonnes conditions au travail, motiver les salariés. D'accord? Ou assurer la sûreté au travail. D'accord? Alors, Tielta Dolidol s'engage dans une optique d'amélioration continue de la qualité. D'accord? Amélioration de la qualité. Alors, c'est une finalité. Une optique. Alors, dis-moi quand la qualité, c'est une force. C'est une optique, c'est une démarche, d'accord? Parce que une démarche qualité, je parle de la qualité totale. Je parle de toute une démarche de qualité, d'accord? Une optique qualité. Alors, c'est une finalité économique. L'entreprise pour elle-même, d'accord? C'est au profit d'elle-même. Alors, quatrièmement, Dolidol participe chaque année au nettoyage des plages, respectant ainsi ses engagements écologiques. Alors, le nettoyage des plages, c'est une finalité qui est sociétale parce que c'est au profit de l'environnement. Écologique, tout ce qui est écologique, c'est pour avoir l'image de l'entreprise citoyenne. Alors, l'annexe 1, on passe énumérer deux forces. Alors, énumérer, la question c'est énumérer deux forces de Dolidol. Alors, كيف ما قرينا في le texte الأول كنت قلت لكم بأن كاينة premièrement كاينة l'expérience. Alors, depuis 45 ans. Alors, une fois كل ما قالوليش كاينة 45 ans d'expérience. كون قالوا لي créé en 1900 quelque, d'accord? En 1900 quelque. Alors, dit 1900 quelque, ديما كناخدها comme expérience. واخا ما تكونش مكتوبه d'une manière directe. Alors, créé depuis 45 ans, alors هذيك كنعتبروها c'est une expérience. Alors, قلت بان عندي la recherche perpétuelle de l'excellence. هذه راه باينين ها انت دوليدول opérateur marocain de l'ameublement construit sa réputation. Alors, عندها construit sa réputation au fil des années grâce شوفوا grâce هنايا هادو هما les indicateurs اللي كنلقى في التكست. هاد la réputation اللي عند دوليدول c'est grâce à quoi? C'est grâce à ses forces, d'accord? Grâce à ses forces, d'accord? يعني هاد la position ديال دوليدول اللي كيسولني على les forces les facteurs clés de succès راه c'est la même chose, d'accord? Important plateforme logistique, oui, très bien, une importante plateforme logistique, très bien Youssef, oui Youssef. La qualité, l'expérience, oui, très bien. Alors, قلت هنايا les indicateurs اللي كنلقى في التكست c'est grâce à quoi? Alors هنايا عندها une bonne réputation, c'est grâce à quoi? C'est grâce à une qualité sans compromis. Alors ما نكتبش sans compromis, une recherche perpétuelle de l'excellence depuis 45 ans. D'accord? قلنا هذه c'est une finalité, هذه هي la mission, ما يمكنش ندخل فيها. دوليدول dispose, le terme dispose هي عندها شي حاجه ديالها avoir, d'accord? alors غنخدم معكم اكثر. alors في القسم كنخدم معكم اكثر على الاناليز دو تكست. يعني دابا بيسك ما باقيش الوقت بزاف، مي كون كنخدم معكم من الاول العام غنكون كنخدم اكثر على يعني انا جو بريفير انني نخدم على الاناليز دو تكست اكثر من لي كيسيون، حيت كل ما درت الاناليز دو تكست كل ما لقيت لي ريبونس فاسيلمون، يعني بلا ما نقرا لي كيسيون كنلقى لي ريبونس. alors dispose de quoi? d'une plateforme logistique. ما نكتبش dispose، ما كنكتبش le verbe les forces, d'accord? alors غنكتب غير une plateforme ولا تفلو يدي كتحرك une plateforme logistique d'accord. alors بلا ما نقول هاد composé pardon، alors بلا ما نقول هاد composé غير مشى ليا الماركر. alors disposer d'une plateforme logistique هاد composé principalement d'une flotte. هذا ما عنديش فيها une ما محتاجش هاد ليكسبليكاسيون هادي، داكوغ. نكملوا لا ليكتور.
principalement d'une flotte de 110 camions qui lui permet de commercialiser ses produits et couvrir tout le marché à travers 10 agences régionales et 50 magasins spécialisés et un réseau de près de 1000 revendeurs. Alors, les phrases, bonsoir. Alors, هادو غير كيشرحوا لينا هاد لا بلاتفورم لوجيستيك شنو هي داكور داكور alors نشوفوا نقلبوا d'autres forces. En 2018, le secteur de la laiterie a été particulièrement dynamique au niveau local, notamment entre juillet et fin septembre, à travers l'expansion du secteur immobilier via les nouvelles acquisitions du logement ménage et l'arrivée massive des Marocains résidents. Le secteur dominé par 2 opérateurs premiers, tandis que... غنقلب غير باش نقرا لي كومونتير. مادام حنا ما كهدوناش من انا دوكيومون كنخدمو، لا ما كيحدوش لنا انا دوكيومون. انا قلت غير فاش كتقرا لي تيتر، كيسهل عليك انك تعرف فين هما يعني شنو هو لانتيتولي، شنو هو لو كونتوني ديال لو تيكست. الوغ هادو هما لي فورس اللي بانوا ليا بور لانستون. الوغ الا بغيت كنقراو بانت ليا شي فورس وحده اخرى انا نقولها لكم. الوغ هادو هما لي فورس اللي بانوا ليا بور لانستون. الوغ هادو هما لي فورس اللي بانوا ليا. الا بديت كنقرا فاش نقرا الاخرين الا بانت ليا شي فورس انا نزيدكم. المهم قالنا اون جينيرال دو فورس. مادام حنا ما الا بانوا لي دوطخ فورس نلقاوهم بلا ما نضيع الوقت في لا ليكتور ديال لو تيكست. المهم حنا صورنا على دو فورس، راه كاين هنايا بلوس دو 3 فورس. عندنا هنايا ليكسبيريونس، عندنا لا كاليتي، عندنا اون بلاتفورم لوجيستيك، اون امبورطونت بلاتفورم لوجيستيك. داكوغ. الوغ هادو هما لي عندنا لا ريشيرش بيربيتويل دو ليكسيلونس. الوغ لقينا حنايا 4 فورس. داكوغ. Alors, normalement, هما طلبوا لينا غير 2 فورس ولكن كانوا بزاف. Alors, ressortir pour Dolidol une opportunité et une menace. فاش كنبغي نقلب على لوبورتونيتي شنو كنقول في راسي؟ دابا دوليدول شنو كدير؟ شنو هو الميتي ديالها؟ كتصاوب هي خدامه في لو سيكتور دو لا ليتري. داكور. لا 40% du marché. لا ماشي فورس هاجر، ماشي فورس. 40% du marché. 40% du marché وصلت ليها بلي فورس. لي فورس هما اللي خلاوها توصل الكونترول دو مارشي دو 40%. داكور. ديك لا بوزيسيون ديالها سي غراس ا سي فورس qu'elle a obtenu ولا qu'elle a détenu 40% du marché. داكور. الوغ قلت هنايا فاش كنقلب على لي زوبورتونيتي شنو خاصني نفكر في دماغي؟ خاصني اول حاجه نقول هاد لونتربريز هادي شنو كدير لا ليتري. داكور. كدير لا ليتري. الوغ شنو ممكن يكونوا هما لي زوبورتونيتي اللي ممكن زعما يطراو في المارشي وتستافد منهم هي؟ شنو ممكن نبقى نفكر مع راسي ونقول شنو هما لي زوبورتونيتي اللي ممكن، شنو هما لي موناس اللي ممكن يهددوها، كورونا باغ اكزومبل تقدر تهدد دوليدول، الناس مابقاوش يشريو لي باغ اكزومبل. داكور. نفكر مزيان انا في دماغي شنو ممكن، يعني انا واخا ما نلقاش شنو هي هاد لوبورتونيتي ولا شنو هي هاد لا موناس، ولكن كوميم نكون فكرت شنو هما ممكن يكونوا لي فورس، شنو هما ممكن يكونوا لي فيبل لي موناس. الوغ فاش غادي نجي نقرا هنايا فاش كنلقى لو سيكتور ماروكان او لو كونتكست ماروكان، يعني راه هنا في هاد لو تيكست فاش غادي تلقى لي زوبورتونيتي و لي موناس. داكور. Alors, en 2018, le secteur de la literie a été particulièrement dynamique. Alors, هنايا dynamique شي حاجه مزيانه ياك. alors le secteur de la laiterie a été particulièrement dynamique يعني شي حاجه مزيانه au niveau local, notamment entre juin et fin septembre à travers
Alors, à travers l'expansion. Alors, بالنسبة l'expansion, il y a l'élargissement, d'accord? L'expansion, là, il y a l'élargissement. يعني أن l'entreprise est devenue de plus en plus large, d'accord? L'expansion, mais l'entreprise, pardon, mais le secteur. À travers l'expansion du secteur immobilier via les nouvelles acquisitions du logement par les ménages et l'arrivée massive des Marocains résidant à l'étranger avec plus de pouvoir d'achat. Alors d'abord نرجع نقرا ندير une deuxième lecture اللي باش نجاوب. Alors قال لك بان le secteur de la laiterie a été particulièrement dynamique au niveau local. مزيانه فهمناها. Notamment entre juin et fin septembre. واخا. À travers quoi? À travers هي اللي غتشرح ليا اشنو طرا sur le marché. Alors شنو طرا في هذا le marché هذا؟ Alors شنو طرا في هذا le marché هذا؟ اللي طرا فيه هو l'expansion du secteur immobilier. D'accord? L'expansion du secteur immobilier. D'accord? C'est-à-dire via les nouvelles acquisitions du logement par des ménages et point. Pardon? Alors قلت هنايا عندي via quoi هي premièrement via les nouvelles acquisitions. ناخذ غير une autre couleur. Alors قلت premièrement هاد l'expansion du secteur via quoi? Via les nouvelles acquisitions du logement par les ménages. ياك et كاينه فاش كتكون يعني كاينه une autre idée اللي هي l'arrivée massive des Marocains résidant à l'étranger avec plus de pouvoir d'achat. Alors هنايا كملت لي. Alors شتو باش نلقى l'opportunité. باش نلقى l'opportunité خاصني une lecture minutieuse. يعني خاصني نقرا مزيان. علاش هنايا راه un secteur dynamique entre juin et septembre. À travers quoi? L'expansion du secteur immobilier. ولكن l'idée هي via quoi? Via les nouvelles à travers. ولكن انا بغيت l'idée يعني كاينه l'idée principale و l'idée secondaire. انا بغيت l'idée secondaire. d'accord? بغيت ماشي الفكره العامه، بغيت الفكره اللي هي ماشي اساسيه مي سكوندير يعني ثانويه. داكور. الوغ عندي هنايا لي نوفيل اكيزيسيون دو لوجمون بار لي ميناج اي نكتب تيري واحده اخرى هي لاريفي ماسيف دي ماروكان ريزيدون ا ليترونجي. الوغ هادو هما لي دو اوبورتونيتي. كلير؟ الوغ هنايا ساليت لي اوبورتونيتي. الوغ نكمل لا ليكتور توجور. Le secteur est dominé par deux opérateurs, Dolidol et Richemont. Le premier contrôle 40% du marché, tandis que le second revendique la place de leader. Alors, je connais la place de leader. C'est Richemont. C'est le second. Alors, Dolidol cède à 40%, Richemont cède à 60%. Un matelas vendu sur deux est produit par Richemont. Signe d'une concurrence entre ces deux grands opérateurs et les industriels de taille moyenne. Alors, la menace الأولى بالنسبة لدوليدول هي la concurrence, d'accord? Alors, la concurrence entre ces deux grands opérateurs moyens très entreprenants. Les opérateurs sont toutefois confrontés à une... Pardon, Inaya. Alors, Inaya, on dit une rude concurrence de l'informel. C'est une menace sur l'entrée de gamme. De ce fait, l'Afrique subsaharienne constitue alors un nouveau relais de croissance pour les deux opérateurs. Alors, on peut la considérer comme opportunité. L'Afrique subsaharienne
constitue un nouveau relais de croissance. D'accord? On peut la considérer comme opportunité. Alors, les menaces, les une forte concurrence de Richemont, ou une rude concurrence, alors la concurrence de Richemont, ou une rude concurrence de l'informel, pardon, sur l'entrée de gamme. Alors, هنايا أهم حاجة هو la lecture ديال le texte. Alors, nous la question suivante, اللي هي montrer que le secteur de la literie du Maroc est concentré. Alors, la question est un secteur concentré, ça veut dire quoi? Ça veut dire que qu'il y a 2 ou 3 opérateurs qui contrôlent le marché. Il y a un nombre restreint d'entreprises qui contrôlent le marché. هنا يقول لك أن ريشبوند عندها 40%. ريشبوند عندها 60%. ودوليدول 60%, ودوليدول 40%, ou Richemont la place de leader. Alors هنايا نقدروا نقولوا بان ريشبوند واش ديجا درتو دي لايف دي اس او درنا واحد ولكن ما كاينش ما بقاش انغوجيستري. Alors on peut répondre Dolidol هنايا le secteur de la literie est concentré alors le secteur de la literie est concentré parce qu'il est dominé par Richemont et Dolidol qui détiennent plus de 90% du marché. D'accord? Alors, un secteur qui est concentré, il y a 2 entreprises qui détiennent, ou là, 3 entreprises qui détiennent plus, ou là, il y a peu de 80, il y a plus de 80%, 90% du marché. D'accord? Alors, il y a un secteur qui est concentré. Alors, la question suivante, il y a une conséquence économique et une conséquence sociale. Alors, le cours, les conséquences de la concentration. Alors, les conséquences de la concentration, les conséquences économiques. Alors, les conséquences économiques, l'entreprise peut réaliser des économies d'échelle. Ça permet de réaliser les synergies, améliorer la compétitivité, la rentabilité, etc. Alors que les conséquences sociales, ce sont des conséquences qui sont néfastes, qui sont négatives. Alors, la restructuration des industries, il y a le licenciement. Ok, des entreprises qui peuvent, alors que certaines entreprises peuvent créer des nouvelles entités, d'accord? Alors, les conséquences sociales de la concentration. Compléter l'annexe 2. L'annexe 2. Finalement, l'annexe 2. Alors, l'annexe 2. Alors, l'annexe 2, du texte. La diversification, l'impartition et la différenciation. Alors, la diversification, le lancement d'un nouveau métier autre que son métier principal. Normalement, le métier principal Dolidol est le secteur de la literie. Alors, Dolidol a un nouveau métier. D'accord? Oui, les synergies. Alors, l'impartition, on va les partenariats les Dolidol. La différenciation, on va l'innovation ou la rénovation. D'accord? Alors, هنايا غادي نقلبوا. Alors, في le développement de Dolidol, غادي نشوفوا هنايا لي الا كيبان لكم غنخليكم واحد شويه تشوفوا لي الاستراتيجي اللي تقدروا تجاوبوا عليهم.
alors نقراو. alors en 1960 en 1973 lancement بين لك هنايا ان لو ميتي برينسيبال ديالها هما لي ماتلا ا رessort. 1979 lancement des activités d'ameublement. 2009 inauguration d'un nouveau site industriel à Dar Bouazza composé de 5 usines à complexe industriel d'un investissement de 400 millions de dirhams à une capacité de production industrielle. Alors, le lancement de l'activité menuiserie, ça diffère à l'activité principale d'Yalha. Alors, il y a porte en bois. Alors, normalement, je vais vous dire que l'activité principale d'Yalha, c'est les matériaux. Est-ce que vous avez dit من الشرجة معاك Je m'excuse. Alors نكمل. لا ماشي مشكل دابا منصيف ماشي مشكل راه عرفتي شوف فين خدامه لكم لو لايف ما عرفتش جو سي با ما كتخدمش ما عنديش عندي مشكل في الوايفاي ما كيخدمش ديال اللايف الا خدم كتبان لاباج كتبان فلو. الوغ زعما راه 4 جي ما كدير حتى لايف واحد مقاد. وي جو سي هدى جو سي كيتقطع ما عندنا ما ندير اتصالات المغربيه هذه كندير لايف كنشارجي كيدير ليا نص لايف ميم با ما عاد عاودت دابا غوشارجيت باش يكملوا لينا لو لايف. الوغ قلت هنايا لونسمون دو لاكتيفيتي دي بورت هذا هو وي جو سي مزيان لا غنخليه غنخليها فاطمه الزهراء. Alors lancement en exclusivité et la première fois هاد en exclusivité et la première fois شنو كنفهم منها c'est une innovation d'accord هذه هي l'innovation يعني pour la première fois exclusivité les matelas qui dorsal bioénergie. alors هنايا c'est une innovation. alors هذه هي la différenciation يعني فاش كنقول لك lancement pour la première fois d'un produit il s'agit d'une innovation. واخا ما يقوليش innovation راه يعني automatiquement c'est une innovation d'accord issu de la recherche et développement. alors المهم نقول lancement ديال en exclusivité et pour la première fois نكتب هنايا lancement de des matelas kiné dorsal bioénergie d'accord je vous en prie SE oui SE. alors كنخدموا اللي ديال الله دخل دابا كنخدموا دوليدول d'accord كنخدموا دوليدول. alors الثانيه هي création d'une joint venture. علاش كنقول لكم خاصكم تحفظوا لي كومبوزونط دو لامبارتيسيون. alors شفت joint venture انا غادي نعرفها راه كاينه في لامبارتيسيون. alors création d'une joint venture جوبلسا automotive d'accord. alors في لا ديفيرونسياسيون غنكتب lancement pour la première fois des matelas kiné dorsal bioénergie. في la diversification غنكتب lancement de l'activité menuiserie pardon industrielle porte en bois. ou في l'impartition غنكتب une joint venture. alors ما عنديش كيفاش نكتب حيت شاده التليفون وعندي ان بروبليم كيفاش غنكتب لكم هادشي. une limite. alors une limite ديال la diversification عندنا هنايا risque d'échec de la nouvelle activité ou là un processus coûteux ou l'investissement coûteux. بالنسبه l'impartition effet de synergie améliorer la compétitivité pardon une limite ديال l'impartition. alors بالنسبه les limites de l'impartition نقدروا نقولوا risque de conflit entre les partenaires ou là de la dépendance économique. بالنسبه la différenciation يعني نقدروا نقولوا حتى هي ستان بروسيسوس كوتو حتى هي يقدر يكون فيها لو ريسك داشيك يقدر يكون فيها لو ريسك ديال ليميتاسيون دي كونكورون يقدروا يقلدوها لي كونكورون. هنايا تقدر داك يمشي ليها هذاك لا بوزيسيون ديالها ولا تمشي ليها لينوفاسيون ديالها كاريمون. alors question suivante هي indiquer les modalités d'internationalisation adaptées par Dolidol.
Vol d'information, oui, vol d'information ou le risque d'imitation, c'est la même chose. Alors, indiquer les modalités. Alors, قنركز ديما واش كاين لي ولا لا. وبالنسبه للوتيليتي فاش يقول لك لوتيليتي راه كيطلب منك 3 éléments. فاش كتلقى الكوريكسيون كيقول لك accepter 3 éléments او l'objectif, d'accord, 3 éléments. Alors, indiquer au moins 3 éléments. Indiquer les modalités d'internationalisation. كيف ما كنعرفوا في l'internationalisation كاينين 3 modalités اللي هما l'exportation, la création de réseaux de distribution à l'étranger ou l'investissement direct. Alors هنايا في هاد لابارتي هادي غادي نقراو غادي نشوف حيت هنايا عندي élargissement champ géographique. alors l'élargissement du champ géographique هنايا راه باينه غيهضروا ليا على l'internationalisation, d'accord. alors هنايا غادي نقرا ندير une première lecture. Alors, Dolidol, c'est ouvert à l'international. D'accord? Je suis à l'international, en exportant. Exportant. Alors, on dit l'exportation. Alors, en exportant vers la France, l'Espagne, le Sénégal, l'Algérie et le Côte d'Ivoire, afin de consolider sa position en Afrique et d'exporter son savoir-faire. Elle a investi en 2016 plus de 11 millions d'euros dans une usine qui emploie 300 en Côte d'Ivoire. Alors, très bien, Younes. Alors, il y a l'exportation ou la création, l'investissement direct, pardon, parce qu'il a créé une usine, d'accord. Il a fait une usine. Il a fait le Côte d'Ivoire ou une usine, d'accord. Mais c'est juste une franchise ou là, une succursale ou là, une concession ou une cession de licence. Il a fait un investissement. Alors, qui est deux? Qui a l'exportation ou qui a l'investissement direct à l'étranger. Alors, les modalités d'internationalisation. Alors, illustrez votre réponse. L'illustration, bien sûr, il y a la justification. Alors, بالنسبة l'exportation, Dolidol exporte vers la France, l'Espagne, le Sénégal, l'Algérie et le Côte d'Ivoire. وبالنسبة للثانية اللي هي la création, l'investissement direct, la création d'une usine en Côte d'Ivoire. D'accord? La question suivante اللي هي هنايا خاصني ندير معكم الجرافيك والكونيكسيون محال. واش غتخلينا نديرو هذا الجرافيك اليوم؟ interpréter cette évolution. alors انا نرسم لكم الجرافيك باش نحيدوا علينا داك الجرافيك اللي كلشي كيسولني عليه ديال ليفولوسيون. نعم كاينه حتى اسيغ لا ديستريبيسيون انفستيسمون ديريكت على l'étranger. ما فهمتش يوسف، ما فهمتش كيفاش هذا كاينه حتى اسيغ لا ديستريبيسيون. elle assurera également. Elle assurera également distribution des produits aux pays voisins. Il y a l'exportation, l'exportation. Oui. Elle assurera également la distribution des pays voisins. Il y a l'exportation, la distribution. Il y a la création d'un réseau de distribution à l'étranger. Alors, je ne sais pas si juste un piège. غير باش يبقاو يقولوا راه واقيلا كرياسيون دو ريزو دو ديستريبيسيون. كرياسيون دو ريزو دو ديستريبيسيون الا ما كانش سيسيون دو ليسانس، ما كانش فرانشيز، ما كانش اشنو قلت سيسيون دو ليسانس ولا فرانشيز. واش الثانيه شنو بغيت نقول يا ربي مشات ليا؟ فرانشيز cession de licence la franchise. concession إلا ما كانش cession de licence franchise راه ماشي création de réseau de distribution à l'étranger. وي شفتها هذه غير بياج باش يسحب لك راه réseau de distribution à l'étranger. غير بياج. وي جوان فونتور. وي شفتها هنايا غير بياج باش يسحب لك لا كرياسيون دو ريزو دو ديستريبيسيون. ما كاينش ريزو دو ديستريبيسيون على لترونجي، كاين اكسبورطاسيون وكاين انفستيسمون ديريكت. هذه خلاوها غير باش يديروها لك بياج باش يسحب لك راه كرياسيون دو ريزو دو ديستريبيسيون.
شكون قال لي جوان فونتور؟ كان جوان فونتور هذيك راه انفستيسمون ديريكت. الوغ قلنا ريبريزونتي غرافيكمون. داك بابي مينيستر فينا هو؟ هذاك بابي مينيستر، هذاك بابي مينيستر. الوغ نحاول نرسم لكم الغراف واخا جميع الظروف غير مساعده على هذا الغراف هذا، ما غير نوريكم ليكزامبل صافي باش ميبقاش عندكم ديك لومبيغويتي وصافي. ستيلو كيما كان. الوغ انا راه ما غنستعمل هنايا لا في كونيكسيون. الوغ هنايا راه ما غاديش نستعمل لكم انا لا كرايون لا شي حاجه غنستعمل لا غاكل لا والو. الوغ غير ان غرافيك ديال على قد الحال ديال الله يحسن العوان. الوغ غنحاولوا نرسموه. الوغ هنايا عندي الغرافيك ديال عندي خاصني نرسم لو شيفر دافير اونتر 2014 l'évolution du chiffre d'affaires de Dolidol عندي 2014 2015 2016 et 2017. alors غنشوف لي شيفر اللي عندي 650 600 alors متقاربين. alors 600 et 700. alors من الاحسن انني نمشي ب 200 داكوغ. غندي 200 ما غندير فيها والو 200 400. alors غنمشي ب 500 غنمشي ب 500. نفس الدائره ما يمكنش نرسم بلا مسطره كاع. هكا هنايا عندنا هنايا الوغ في هذا غنديرو لي زاني وهنايا غنديرو لو شيفر دافير. الوغ هنايا غندير 200 300 الوغ 200 400 الوغ غندير 200 هنايا 400 طون ميو باش تجيني. الوغ هنايا 600 وهنايا غندير 800. الوغ واخا لي شيفر يجيو شويه مقاربين. الوغ 650. الوغ بالنسبه الوغ هنايا غندير لي زاني غنعطي بحال ان كارو شاك اني وغنخلي لاسباس ما بينهم كارو داكوغ. الوغ كارو الوغ لو بروميير كارو غادي يكون فيه غتكون فيه لاني عندنا الشيفر دافير هو 650. الوغ 650 غتجي هنايا الوغ 650 غتجي هنايا. ابخي عندي 2015 عندي فيها 677.57. الوغ هنايا شوفوا هنايا 2015 عندي 677.57. الوغ 660 الوغ هنايا 50 غتكون فايتها ب 1 مليمتر تقريبا. الوغ حيت عندي هنايا 50 و 70 غنفوتها غير ب 1 مليمتر فوتها غير ب 1 مليمتر. الوغ طون ميو انكم ديو معاكم بابي مليمتر ليكزامان وكا عطاوكم الغراف. الوغ اللي مازال ما كيعرفش السيركولير راه درتو قبيله في يقلب ديال غراف دومي سيركولير راه غادي يلقاه في لو جروب درتو قبيله. الوغ بالنسبه ل 2016 733. الوغ 733 الوغ هنايا كانت عاوتاني نزل. الوغ غنديرها ما بيناتهم
الجراف هذا الا كانت عندي ليفولوسيون شيفر دافير ولا الريزولتا. اما الا كانت عندي لا ستركتور راه كنخدم بالدومي سيركولير ولا سيركولير. واللي بغى يشوف الدومي سيركولير يرجع راه دايره اون فيديو درتها لايف قبيله، راه كاينه في انغوجيستري سور لو جروب. وي لو لايف غيبقى انغوجيستري. 2017 766 700 733 باردون 733 غتجي فوق منها ها 600 ها 700. الوغ 733 غتجي هنا تقريبا، غادي ندير لها هكا حيت 733 نمشي ل 600. الوغ 766 غتفوتها بشويه، غنفوتها لها بشويه. المهم انا ليسونسيال عندي نوريكم غير لا فاصون باش ترسموا الكراف. اما راه كلكم كتعرفوا ترسموا هذا الكراف هذا، راه يعني سي تري فاسيل، ما كاينش شي حاجه صعيبه فيه. الوغ هنا فاش كنلونوا الا كانوا عندي دو كومبوزونط او لي دو انديكاتور في لو ميم غراف، مثلا عندي شيفر دافير وعندي الريزولتا نقدر ندير واحد بون كولور ولوطر بون اوتر كولور. الوغ هنايا انا غير غنلونهم كاملين. الوغ ضروري هنايا نكتب لو شيفر دافير داكوغ، وهنايا لي زاني. هنايا تحت كل واحد غنكتب لاني ديالو 2014 2015 2016 2017. ضروري ما نكتب لو تيتر. الوغ شيفر دافير دو دوليدول، ندير لا ليجوند اللي هي هذا، واخا انا ما مقادينش عندي حيت راه خاصنا مسطره وهذا. الوغ هنايا عندي ساكون وي كلشي جي سي و اس او بجوج. راه الا قلبتي في الجي سي غتلقى حتى هما كاين لهم الجرافيك. راه وقيلا واش لو سيور ولا ال اش ام. وقيلا الغاف خاباج ديال داك العام هو اللي كانت فيه ال اش ام. وقيلا لافارج اولسيم ديال داك العام حتى هو كانت، كوكا كولا كانت فيه حتى هو. لا لي دو راه باب لي دو اس او لا جي سي عندهم الجراف بجوج، لي دو برونش عندهم الجراف. الوغ هذا كيساوي 100 كوا 100 مليون درهم. الوغ شيفر دافير هنايا اون مليون دو درهم داكوغ. الوغ هنايا هادي كتساوي 100 مليون داكوغ. الوغ هذا هو الجراف. الوغ نتوما حاولوا تكبروا شويه، انا هنايا صغرت، حاولوا تكبروا شويه لهذا. تقدروا تمشيو بالصون من الاحسن كاع، تقدروا تمشيو بالصون. الوغ الصون كان احسن. الوغ هذا هو الجرافيك. الوغ انتربريتي سيت ايفولوسيون. الوغ فاش كنلقى هاد انتربريتي، شوف راه كاينه ليزي وكاينه انتربريتي. بالنسبه لانتربريتي ليفولوسيون، هي سيت ايفولوسيون اي دو ا كوا، يعني راجعه الى ماذا، سيكسبليك بار كوا داكوغ. الوغ سيت ايفولوسيون سيكسبليك بار ديما كنرجع ان هاد لو شيفر دافير واش زاد ولا نقص. الوغ هنايا انا جو ريمارك كو لو شيفر دافير ا كونو اون ايفولوسيون داكوغ، اون اوغمونطاسيون داكوغ. الوغ شنو غيخلي الشيفر دافير يتزاد؟ هما لي استراتيجي اللي دارت لونتربريز و لو لونسمون ديال لي نوفو برودوي داكوغ. ان سنتيمتر ديرو نتوما احسن 100. من الاحسن انكم نتوما لو لايف غيبقى اونغوجيستري فيصل وشوفوا ابري داكوغ. الوغ قلت ان انا فاش كنبغي نهضر على لانتربريتاسيون ديال لو ريزو ديال لو شيفر دافير ديال ليفولوسيون ديال لو شيفر دافير، كنهضر على لي يعني شنو دارت لونتربريز. وي دارت اون انوفاسيون تري بيان، دارت ان لونسمون ديال ان نوفو برودوي، ودارت دي بارتناريا، ودارت دي
درت دي بارتناريا ودارت درت اون انوفاسيون شنو درت اخر درت لا ديفيرسيفيكاسيون داكور alors شنو غادي نقولوا ان لو شيخ d'affaires de Dolidol a enregistré une croissance d'accord il a enregistré une croissance durant les 4 années entre 2014 et 2017 d'accord alors cette performance s'explique par alors غادي نشرح cette performance s'explique par ou là est due à quoi au développement de l'activité au Maroc يعني خاصنا نهضر على l'activité marocaine développement de l'activité au Maroc اللي هي la diversification عندنا la diversification ainsi que l'innovation نشوف 2014 pardon ما غنهضرش على la diversification حيت 2012 غنهضر على 2016 alors غنهضر على l'innovation en plus que la stratégie en plus de la création des joint ventures ou des joint ventures de Jobelsa ainsi que l'internationalisation, d'accord? Ainsi que l'internationalisation avec l'expansion de son activité à l'échelle internationale, d'accord? Alors, هذه هي كنلقى interpréter la ماشي هي ليزي interpréter هي pourquoi cette évolution c'est dû à quoi, d'accord? C'est dû à premièrement هنا ما نقولش 2012 حيت 2012 ما داخلاش 2016 alors عندي une innovation une stratégie de développement du produit, alors une innovation des matelas kiné dorsal, ainsi que la joint venture, la création d'une joint venture Jobelsa, et enfin l'exportation ou l'expansion de son activité à l'échelle internationale. Alors, on a l'annexe 3. L'annexe 3, c'est la croissance. Alors, lancement de la nouvelle gamme de bio-énergie. D'accord? Énergie. Alors, le lancement de la nouvelle gamme bio-énergie, s'agit-il d'une croissance interne ou d'une croissance externe? Alors, quand je fais le prof Amin Nasrallah, quand sur la croissance interne ou la croissance externe, vraiment, j'ai vu des réponses, des demandes. Vraiment, des réponses. Chauffe, la croissance interne la سهلة. La croissance interne هي lorsque l'entreprise crée des capacités de production par ses propres moyens. كنكبر راسي براسي راه ما عندها علاقة بالإترونجي. ما عندهاش علاقة واش أنا في المغرب ولا برا ولا ما عندها حتى علاقة. La croissance interne lorsque l'entreprise crée des capacités de production par ses propres moyens. كنكبر راسي براسي بلا ما نمشي عند شي حد آخر. D'accord? Alors que la croissance externe هي les partenariats que l'entreprise réalise يعني الشراكات يعني ما كبرتش بوحدها ما كبرت مع شي حد اخر alors هنايا lancement de la nouvelle gamme bioénergie alors هنايا غتكون bien sûr interne parce que il a créé هاد bioénergie بوحدها ما تعاونت مع حتى واحد alors la modalité c'est un investissement alors هنايا حيت كاين دوز انفستيسمون غادي نقول investissement en production ولا en innovation en production ou en innovation, d'accord? Ou là en recherche et développement. Pardon, les productions, pardon. Recherche et innovation, pardon. En innovation ou là en recherche et développement, R&D, recherche et développement. هادي عطاوني contrat de partenariat. هنايا quand on a contrat de partenariat واحد. Contrat de partenariat واحد هو la création d'une joint venture. Création d'une joint venture, d'accord? Alors quand هنايا درت joint venture bien sûr c'est externe هنايا externe alors هو le contrat de partenariat alors que la construction d'une nouvelle usine en Côte d'Ivoire هنايا واش بالك شي حد معاها بناتها راسها بوحدها alors construction d'une usine alors c'est interne alors هنايا c'est un investissement alors investissement alors il y a investissement en production d'accord نشوف alors غادي نخلي الجيراش un autre jour ان شاء الله alors تصبحوا على خير j'espère que تكونوا فهمتوا مزيان هذا الشيء ومابقاش عندكم فيه ان بروبليم alors غنخلي الجيراش un autre jour 3 interne oui interne investissement en production Faisal alors تصبحوا على خير j'espère que تكونوا فهمتوا مزيان وتكونوا استفدتوا alors à la prochaine fois ان شاء الله تصبحوا على خير